tant di fruts. Achì a son i miei amîs Max e Leo. Mandi Max e mandi Leo. Mandi Daria. Vuê o sin al supermarcjât. Intant che o fasìn la spese, o imparìn i nons di pomis e verduris par inglês. Prime di scomençâ, dînus cui che al è te nestre liste. Miluçs. Apples. Bananis. Bananas. Carotis. Carrots. Cudumars. Cucumbers. Bon, pronts. Ah, ce disêso se o cjolìn ancje un pôcs di tomâts? Tomatoes. Patatis. Potatoes. Lin a fâ la spese? Let's go shopping. Where are the apples? Velis ca! Where are the bananas? Just. And the carrots? Good job. Where are the cucumbers? Brâfs. Dulà sono i tomâts? Good job. E no sta dismenteâ li patatis. Where are the potatoes? Brâfs. Vêso finît di fâ la spese? Sì, o vin cjolt dut. Lino a fâ di mirinde a cjase? Yes, let's have a snack.